Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no peb ib yawg npawg no na nws kuj tua tau ib tug me nyuam mab thiab, maum mab no, tus no tsis me nyuam mab, tuaj tseev peb tom tuaj no koom li na. Tus no tsis yog aub, nej pom nej txawm hu aub tsis tsis, tus no mab na. Loj kawg nkaus no, tus no tsib lus yom? Xya lus, peb lus los? Plaub lus muaj, plaub lus tawm yom? Plaub lus tsib lus yog rau qhov kuv cov qaib sib ncaws tsis luaj koj tib hnyav plaub lus peb lus. Yog tsib lus ne. Loj kawg nkaus na, npaj siab qab saib peb saum no kuv mam li thaij thaum peb tseev thiab peb noj rau nej sawv daws tau saib tias qab li cas nqe mab tus no tus mim na. Loj tshaj plaws tus no. Hmo no peb yuav tau cawv thiab peb kuj coob thiab muaj ob peb leeg na. Peb yog phooj ywg tuaj koom na hmo no. Noj mab mas ceev tshaj noj aub na peb na. Qab tshaj aub yom. Hmo no nws pes yog txiav tsib na, hmo no nws pes yog txiav tsib no ces nws kuj tuaj noj txiav tsib no ces nws kuj tua na. Teb poob nthav tib phom xwb laib kiag. Ib nyam no mas yog tus nquag yog mas txiav tsib mas muaj nas ua twm nas ncuav na, nws pes zov nas ua twm noj txiv na, tab sis mas tom thawj yog tus mab tuaj noj no. Tua thaum 5 moos yus tsaus ntuj no na. Tsis yog tias mus kab tua na, tus no tua thaum 4 moos 5 moos na tus mab no. Saib zoo rau nej saib no loj ntxim qab tshaj plaws li. Koj xwb kuv nyiam tau kiag na, saib na. Saib na, tus maum mab no muaj peb tug me nyuam na. Muaj me nyuam no, peb tug loj kawg, me nyuam twb loj yom. Yus, ci kiag no no yom. Pom tus no. Tau no, tau kawg. Me nyuam mab no, saib na, tus no tes no, tus no tus mab na, tus no tus maum mab na, peb tua lawm, tus mab muaj peb tug me nyuam na. Yog lub plab, cov no cov noob txiav tsib no no hauv nws plab na. Muab saj puas laib ne yom? Saj, saj, ub, nyuam mab na. Saib peb tseem me nyuam mab. Saib na, tseem mab loj kawg ub, cov nyuam coj mus qhuaj no los ua, cov no lawv ci xwb os. Ci. Cov nyuam koj ces ua teeb, cov nyuam koj ces coj mus auv xyaw cov nqaij hov. Rau kiag, yog rau kiag los, tsis los tsis. Saib na, peb tseem mab na. Ua tau yog kawg ntuag koj tuaj no. Lub plab koj, tsis yog kiag ha. Plab ntuag, ntuag lub plab no. Tab tom los txhoov mab no ziag no na. Tseem laib tas ces ziag no los txhoov na. Suav cov sab no ib pliag saum no peb muab auv tag thiab mas mam thaij rau nej sawv daws tau saib na. Tim qab plaws no loj kawg nkaus na. Hmo no tej zaum peb yuav coob thiab na. Ub, loj tshaj plaws tus mab no. Thiab nce puab lawm, nce puab thiab ntsis. Tus ntau peb noj tsis tas li. Loj kawg, xub tas nqaij ntau kawg. Saib na, taub hau na. Saib na. Nqaij mab mas thiaj li lom zem na. Tib tag hmo twb yog 8 moo tej ntawd na. Tseem txhoov mab ib pliag saum no peb mam li noj. Hmo no tej zaum yuav sab tsawv xwb. Hnub no mus cog nplej ib hnub los ces no ho mus tua tau ib tug kwv no ho mus tua tau ib tug mab los thiab. Npaj hlub yag. Noj tsis txog peb noj qaib mab. Tam sim no peb tab tom muab cov nqaij mab coj los kib kiag li nej pom ntawm no na. Ib pliag saum no peb yuav rau koj me me no yug loj kawg nkaus na. Ntim qab tshaj plaws ne tsoom phooj ywg na, lab ntau kawg nkaus li rau txuj lom peb rau tuj dub qa nplooj, maj naus thiab qa qi dos zaub txhwb qhauv rau aub qhauv rau dev thiab ntau yam na. Ntim qab kawg nkaus ne, ib pliag saum no peb kib siav kiag lawm peb tso rooj mom thaij nej sawv daws saib na. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog ob tug me nyuam hauv no na, hmo no na. Peb tug nkaus na, peb tug me nyuam mab. Peb muab coj tawm muab coj los ci kiag nej pom ntawm no daj rhuv xwb roj si lais xwb na. Ib pliag saum no ces peb yuav muab hlais rau saum rooj peb noj na. Ntim qab heev na. Cov no los ib yam nkaus thiab, hmo no peb kuj muaj ob peb kwv tij thiab. Yuav tuaj koom peb rau hmo no thiab, tej zaum peb yuav lom zem thiab. Tshwj xeeb tshaj yog cov tau laub pum no, peb kuj yuav tau ib poom no thiab. Rau yim nkaus yom, ob plaub rau yim. Coob tshaj plaws, tas ces kuv yam tsis sib xeeb tsis thaij. Peb cov rau xwb, peb cov rau ua xwb na. Li no na tsoom phooj ywg sawv daws nej tau saib no na, thaij qhov los nqaij mab peb tseem tab tom ua na, ib pliag saum no kuv muab tso saum rooj qhov thaij sawv daws peb tau saib peb tau saj na. Cov nqaij mab pov tab kuv thaij siav kiag no na tsoom phooj ywg na, saib na. Ntim qab tshaj plaws yom. Cov pov tab kuv thaij peb ua ua no ces laib si no na, yog nqaij mab na. Ntim qab tshaj plaws li, peb muab tab tom muab tso no peb sawv daws tau noj na. Peb kuj muaj ob peb leeg li no na. Saib na, zom txhij vog no na. Peb rau qham qhus rau aub thiab kuj muaj ntau yam heev, ntim qab tshaj plaws li. Tsoom phooj ywg na, peb muaj mov txua thiab muaj dej thiab kuj muaj xws li ob peb teg nqaij mab thiab na. Ib pliag saum no kuv coj nej mus saib cov me nyuam tod, tod muaj cov me nyuam thiab. Los na. Los na, phooj ywg na, los na, peb tab tom noj nrog peb noj tsoom phooj ywg sawv daws na. Ces cov hluas no ntshe yus haus ceeb lawm, pab tsis muaj poj niam li.